widząc pasterze, że noc blisko, wygnali łowce na pastwisko. Trafiły na dobrą trobą, pokładły się na murawo, zasnąły. Dobra, Hodoki, wy się kładźcie, a ja popilnuję owiec. Popilnuj, no żebyś nie usnął. Dobra. Ej, bydełecko moje, ej, łowiecki moje, paście mi się, paście, a w kupie oboje. Ej, paście się, łowiecki, wokoło górecki, z tamte strony pola zieloni się rola. Ej, paście mi się, paście, a jo se usiodo na swojej fujarce grubą pieknie bedo. Jasiek! Pastuszkowie, zwiastuję wam nowinę, że narodziła się Boża dziecina. Idźcie i pokłońcie się Panu. Gloria, gloria. Co to było? A co to dało? To się narodziła jakaś ich dziecina? Nie. No to udano. Co będą robić? Budamy? No to budamy, ale co wezmamy dla takiej dzieciny? Odoki, to ja wezmę łoselecko masło. To ja wezmę łysko i misko. No to ja korcek śmietony. To co? Wiemy, co wezmę. To budomy? Budomy. Bracia, patrzcie jeno, jak niebo goreje. Znaczę coś dziwnego. Wezmę ją się dzieje. Trąb dla króla! I oto jestem. Król! Król Herod! Znany w cztery strony świata. Nade mną nie ma siostry, ani brata. Do mnie należy Rzym, Judeja, Persja i Cezareja. I oto jestem król spod słońca jasnego, otoczony księżycem i gwiazdami. Wszyscy to mam pod stopami. Hetmanie, gdzie jesteś? Jestem, panie. Dostałem wiadomość potajemnie, że się narodził Bóg, król potężniejszy ode mnie. Przywołaj mi tu Żyda rabina, Mojszka Garbatego. On mi opowie ci coś nowego. Rozkaz, panie. Czy się Mojszku na królewskiej nowości? Już ci kojdę, już! Tylko ja nas marnuję, moje wóz. Król mnie wzywa, król mnie woła. Tego gdzieś ta pierdoła. Witam wasza królewska jegomości. Żydzie rabinie z pobliskiego wschodu, ty mi powiedz, gdzie się narodził Bóg żydowskiego rodu? A, jednego Bóg? To się go narodził w Gabuniu Bleszcie. Tam go posłuchał się kramić piłami? Chcieli go Bóg? Za
zawieźli go do troca i zrobili z niego troca. Życie rabinie, ty niegodny synie, mów, gdzie się narodził Bóg. A, jednego Bóg, to się go narodzić u Bodzionego w polu na Zagonie. Tam go Bodzionionki obierały w stodole na Skubie. Tam go obierały i do Gorczka pchały. Ja by go król miał, dopiero by go pchał. Życie Mojśku, nie kpij sobie tak z króla potężnego. Czyż nie widzisz berła i korony jego? Mów, gdzie się narodził Bóg. A ja nie wiem, gdzie się narodzić Bóg. A któż go wie? A, mój ojciec go wiedzieć. Gdzie twój ojciec? A, mój ojciec to lata mu jak umrzeć. Jak go wieźli do świętego pieprza, drzewa się mu kłaniały, kamyki próbały. Pieprz się go pyta, czy nie ma go grzesyka. A on go mówi, że go nie mieć, że tylko ukradł skóro z czarnego pyta. Życie Mojśku, nie bądź taki zuchwały! Bo jak się robię... Mów, gdzie się narodził Bóg! Król żydowski! A, król żydowski, Mesjasz! To go w mojej Biblii być! Jednego moja Biblia nie wyprana, nie wyprasowana. Trzeba by było Biblię wyprać, wyprasować. Byłoby go lepiej wycytować. Czytaj, czytaj, Żydzie! Chatka pierwsza, strona 8. Rok 1900, 600 000. A może wasza królewska mości? Troszeczkę więcej. Król żydowski Mesjasz narodzić się go staje się w Betlejem. Był tam łosio, był tam wół. Ja tam falty po cebula był. Betlejem. Tak blisko. Tak niewiele. Narodził się w Betlejem. Życie Mojśku, jak wchodziłeś, słyszałem, co gadałeś. Pierdołą mnie nazwałeś. Hetmanie! Jestem, panie! Za obrazę majestatu królewskiego Żyda do lochu głębokiego! Panie kochanego! Jestem prezydent ubogi! Mam za sklepy dwie drogi! Bogusona dzieci se! Biada, biada! Mnie, Herodowi, utrapionemu tak wielce królowi, tak złemu, smutnemu, podpadł kłopotowi. Doszła mi jakaś smutna nowina, złości mej przyczyna, że się pojawiła, że się narodziła przed cudna dziecina. Rozmaicie prawią, czy też prawda, czy też boją, że ma królować, Żydom panować. Tak mnie powiadają. Oto jestem świata król, dwa legiony łuczników w moim kraju, 5 legionów konnicy i rydwanu. A gdy już przyszła trwoga, postawię się i do Boga. A więc dzielni rycerze, ja mocno we was wierzę. Za broń chwytajcie, szable i miecze. Niech ja się nie boję. Na koń wsiadajcie. Do Betlejem miasteczka galopem ruszajcie. Tam
do jednego dziesiątka. Wszystko ścinajcie. Idźcie, mordujcie. Każdy z was śmiało. A choćby dziecię 2 lata miało. Rozkaz, panie. Jak kazałeś, tak się stanie. Dziwna. Dziwna jest twa mowa. Nie rozumie żadnego słowa. Śmierć? Tu? Do pałacu mego? Nie podoła ta króla potężnego. Twa mowa jest niepojęta. I sprać ty widmo przeklęta! Królu Herodzie, rozkaz surowo wykonany. Góry i doliny polały się krwią. Dzielni. Dzielni jesteście, rycerze. Ja mocno we was wierzę. Jeno nie wiem, co się ze mną dzieje, bo się tron pode mną kumieje. Nie wiem, co się ze mną dzieje i berło w mej ręce. Któż ma? Któż tam się plącze po moich komnatach? Pochwalony. Mazur.
Mazur jo Mazur, szumny, bogaty, świcu się na mnie, złociste szaty, kłosulec kadrę lichowo i to jest nie gotowo. Oj ta dana, oj ta dana, oj ta dana na. A mum ci jo mum, kłosulek siedom, co w całom szuncu, ni moich zadom. Jedna na mnie, drugo do mnie, trzecio w oknie, czwartą oknie, piąto szowce, szósto w klocce, siódmo w słowoniu. Oj ta dana, oj ta dana, oj ta dana na. Jo się ich pytam, co wy mi docie, uny mi na to, stargo negacie. Oj ta dana, oj ta dana, oj ta dana na. Dziękuję wam mili za te dobre serce, żeście pozwoliły hulać po izdebce. Wiwat, wiwat, już i domy!